Ӏаш ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. ХӀара вай кхайкхам хӀунда лерина бу аьлча, тӀебогӀучу баттахь, 7-чу октябрехь, 2023 шо, баккхийчех кхечо, баккхийчара вайга дӀакхойкху массо а Европехь а, иштта массо а арахьа шен дакъа кхузан гӀо лаца аьтту болчаьрга массаьрга дӀакхойкху, тӀаккха вай Гулаев Зоврбек тхан регионера совет старейшин Гулаев Зоврбек вистхуьлуьйту вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Суьйде кхоьлу махкахой. Башханас ма-аллара, тӀебогӀучу баттахь, 7-гӀа октябрь баттахь, Бельгехь гулам бу къаной кхечашо. Цундела массаьрга а шен аьтту бара, цига аьтту бара волчун иштта дехар дара, цига ван юха цига вовшийн хаза марзо а оьцуш, дистхуьлуш. Иштта вай хӀун леладо, вай къоман пайдехь дерг, вай махкан пайдехь дерг, иштта оцунах дерг дистхилар дара тхан тахана. Цундела дехар ду шуна юха а боху цига дахкар. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Оцу дийнахь аьтту берг вар, тӀедожош вайга кхайкхам дара. Вай дахча а, вовшахкхетча а вай кегийчеран дагара дерг, вай баккхийчеран юкъера нийсонан тӀе гӀорта, вовшах дага а дойла, марзо а эцна дӀасадойла дара вай. Тхол хьекъал деш, тхол говза маттана беш дуккха а хир бу, оха и тхайна тӀедиллина долу кост, шуьга дехар ду-кх оха. Цига ван аьтту берг вар, вай цхьа нийсонан тӀе гӀертара, вай нийса некъ лахарна аьтту хир бара-кх вай вовшахкхетта, вовшах дагадойлуш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. И оцу ши дош тӀетухур ду ас, АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху вайга: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Делан муьшах, АллахӀ шен муьшах тасалойла шу боху Къуръанах. ТӀаккха декъа ма лойла шу. Вай муьлхха а, вай оха Европехь а, вай аренца а кхуллуш йолу, кхоьллина йолуш йолу, дӀахьуш йолуш йолу орган, муьлхха а цхьа меже, къоман меже, иза вай бартех йоьзна ю шуна. Дехар ду шуьга, хаза а, хӀокху хӀуманна, муьлхха а шаьш олуш долу дош, шаьш беш болу болх а вай цхьаалле доьдуш болуш болу некъ бахьара аша, вай цхьаалле доьхуш долу, вай цхьаалле кхачан долуш долу хӀума, и бахьанаш леладойла вай, Веза волу Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар, Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шу. Къаьсттина вай кегийчаьрга а боху, иштта цигахь дакъа лацар, баккхийчара шайн ван могушалла йолуш болчара а цигахь дакъа лацар. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи.